Prebaci tamo! Milustiću! Nazvamo! Ajde! Jepe! A što radiš to? Što radiš? Ajmo! Treneru! Ništa ne zna, bre, ništa ne zna! Aut, tak! Niko! Pazi ga, ti ga, pazi! Sad ću vam pokazati. Dobro, nastavi! A što radiš? Što radiš? Što je? Nastavi igru! Što radiš? Što je ti? Alo, poslaću vas doma! Alo, doma ću vas poslati! Alo, Ivović, doma ću vas poslati! Čujete, alo! Idi gore! Alo, popadiš! Stani! Alo! Stani, idi gore! Beba suglav. Dolje, ajde! Je li ovaj naš? Nije. To sam ja radio. Daj loptu tu Muslinu! Daj loptu! Kreni Muslin! Kreni, digni glavu! Idemo! Ajmo još! Bravo! Evo je! Bravo! Polako! Prigraj me! Carce, prigraj me! Popadiću! Prigraj me ovamo! Popadić! Brzo mu je! Evo ih vizeći! Čeki! Ne mogu da bacit! Šalo sam mu! Faul bre! Faul je! Evo je! Prigraj me! A uđi to! Stavi to više! Ostavi to! Čivaliću zajedno! Dolazim vamo! Evo ti! Daj zapoj! Hajde u slačionu! Ajmo! Pronađi me! Glavo! Popadiću! Zašto ti služi, alo? Pa ne mogu da bacim! Otvoreno mi je previše bila, gospodine trener! Nemam 100 ruka!